Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Rohingya Muslim sura gurú bái, keén asó? Añára gom asó bidi. Alhamdulillah, gom asó. Kilip ekkán dó fúinlum, asé biyé dóillum. Beci afsúsor hotá. Bormar zalem ólore laisens diyé mottón iye duniya ólaiyé. Ki mok ók, ki hókumot ók, zeén mone hoó héen gorí zulum gorédde. Zendilla mone hoó héndilla gorédde, duniya ólaiyé namati sai asé lagai diyé, héndilla no gorá. Afsús. Ek sárottí Rohingyare saport gorór moton gorér, arek dagottí de ki nam gorér, Rohingya céc gorér. Ó Rohingya lidar ókkol, tuáñra Abu Ammaror fise fori edde Rohingya beggín céc gorí dibálla mone hoó né hono? Accá, Abu Ammar hórabi goilló ri, hórabi goilló buli híte ekzon olla buli ki 40 lak Rohingyare tuáñra borbad diba né, mor baf ókkol, bái ókkol? Allar waste tuáñra ekka kucíc gorí soó na, endilla keén gorér mok ókkole. Zena zulum am gorí félaiye de decór bútore, dekón né moke. Ki? Galor mazé nuwa nuwa de hotá ana foribó fán laiya. Tuáñra demagor mazé hé ekkán hotá buzí no farar moton ói giyé diya. Accá, tuáñrar maa zodi gar halor mazé gusól goitté giyé de hé re, átottú zodi átor halorgán zodi fori giyé de óile cúnar, fua uggúa zodi kulor bore asé, ekka dup tup mari fare, ekka ekka hañsuri fare, aste aste cíki diri. Baf ó zodi uore asé, kainnar bore gom marer, murubbi ókkol loi gopsop gorer. Maye zodi halottú duri duri hoó de, "Ó fut, hoóde mor ittún, mor halor fanir mazé eri fori giyé goi." Hotá yián bafe ó fúinne, fuaye ó fúinne. Ehón bafe murubbi ókkolor loge fuañijja zela gom marer de, híyanor moza idi no fari, híkkattú no aiyér, aiyér moton gorér, "E keén de, e keén de," ene goi goi roiye. Fuaye hoó de, "Ó ma, e keén de," hoóte hoóte de, cúna anto duñre de goi, fualla goire mari diyé, fuaye zab dup maijje. Fua hono beci añduri fare de no. Kintu cúnar dam beci de hétolla goire mari edde onno mikká loi zagói buli dore, bafe maribár agottí fuaye maijje. Himmot gorí. Fuaye to maijje, marar mazé mar hanoni dekí. Fuaye cúnagan loi uçí no farer ar. Te fani hái cúru goijje. Kiyá? Fuiba fua, fua to. Ite niya aiccé borai no farer, goire mari tare dubai fele tare fani hába. Tóile baf ziba asé, híba ki sai táibo naki tuli loibo fuare ar de cúnare? Cúna fouk loibo, fuare tuli loibo to. Naki baf de, hé, maijjós ká. Go, maijjós ká. Há, fani há. Tui to dum mari no zanot, tui to hañsuri no farot, tore hone hoiye maitto? Ó fudar beti maijjós, koppure fani há. Fani há. Óiye ne? To ere bafe boktita dite, dite, dite ore fuare de ki nam hoó, fani hái to fet bazi dibi na. To yián ki akolmondi óilde? Tuáñra dhoóñr ókkole ki goródde? Tuáñra dhoóñr ókkole ki goródde? Maa boin beggúnore zenar mazé lagai di. Te tuáñra goródde hín ki? Endilla zulum ókkol goródde tuáñra suke no dekón né, no fúnon né? Tuáñra dilor mazé rahám no rakón né? Abu Ammare faribo buli hoi zam maijjí di di. Bála hotá. Ehón hítiye zehón fani háito sar, to tuáñrattú mili zuli, fura Rohingyattu mili zuli, tare tuli lowa no foribo né? Híyan ki dec, híyan ki ekela tar de né? Híte hí cúnar loibálla zat giyé de, zat giyé de, híyan alhamdulillah hoó na. Tuáñra aró to gom mari roiyí. Besara himmot gorí maijjé. Te ehón tará hátar faní uçér de tuáñra dekór, beggúne mili zuli ki gorér. Te tuáñra aró to modot diya no foribó, noóile Abu Ammar mori zibó goi. Cúna ano gel goi. Ab ki nam hoó, fouwáiyo gel goi. Te tuñí bafe dade ekka matár mazé át talle no hániba? Ó, ki goillum? Háy re. Gel goi cúna, gel goi fore, ki háralam de añárar duc. Gel goi cúna, gel goi for, ki harailam ar duc. Hén goi kualor addi addi gan no háiba, tóile híyottu gan híba gaile kono laf óibo né, tuáñr fuaye firi no aibó, tuáñr cúnaye firi no aibó. Toi híyattu bára bála, fuar dase zaf diyé de híyan alhamdulillah goi, toratori tuñí zaf diyé de ekka tuli no na, kom se kom fuar óile bazai lo na. Tuáñre to zaf dile fuaye bazait fariba, cúnaye bazait fariba. Tuáñre kiyá bele gom banani murubbi óile fañs aijja loi. Yá dehón né, mohók goré de nizor maa bóne firobor uore de. Hé? Sudani manjor foinor boya, nappi háiya mohók goré bodar matá somon no háiccá. Garot dóñr dóñr hotá aibá goi. Tuáñrar garot hé, ken? Endilla hán ói gel goi. Abu Ammar ekzon ófore tuáñrar lage ki nam goi? Hasod gorí edde, bugzo gorí edde. Koppura, mori zagói, toré hoddúr moittá hoiyé, osudani fua. Iín koi goi toón mani, decó gel goi, teyó gel goi. Tui tuáñre hoddin rakíbo, tuáñr hajja, hajja, hajja iye, ó suddir biyak koilla. Tor dike baf no táile keno? Tor sugor bore táke de, tor fuare mari félai faijjó de, bili, tor iye baijji no maribo, endilla marer de duniya wala yárare. Héndilla marer de duniya wala, ó suddi Rohingya ókkol, tuáñra idún táiba de, idún matá wala táiba de, tuáñra sai roiye de, to tuáñrar iín kiyór dec? Gorok, kúb gom gorok. Modola héndilla no ora, kiyólla hén goittá. Tuli lo na, Abu Ammar ore tuli lo, cúnano tuwai lo. Aijjó ganor meze asé, aijjó boro goinnu aiyé. Tamacá sai ken roila. I Mog ókkole kondilla goré de dekó de no ne. E Sudanir Mog de Sudani Bormaye Rohingyare honodin cánti no dibo. Yá to Rohingya dec laibo, yá to hítarare mari de Arkanottu fura foribo. Tar bade hono cánti nai, cánti nai. Cánti nai. Tuáñrattu gairot gorón sa. Murubbi ókkolottu gairot gorón sa. Tuáñra bidecor maze feta loiye buli de decor mozlumor sukor faní fuziye tuáñra nai. Yián tuáñrar beci golti. Dec zargói de no, beci ekkán dhoóñr don zargói de. Fura nosol abadul abad bikari ze decót zaiyum, hí decót bikari boni edde táikkiyum de. Ehón así diye bikari boni edde. Nizor zagar dabi gorí no farir, nizor garir malek ói no farir, nizor duanor malek ói no farir, kissú ekkán gorí no farir. Uggwá wotoni sammotti, citizen wala sammotti, holla tuli hotá hoi no farir. Héndilla bikari boni edde Rohingya ókkol zindigi gorí de ze decót asó, hí decót. Europe country to ba di country to bók goi. Illa duwa uggwá maincé zitara citizen green card kó hín faiyé di ekzon hín bade. Hín ó utarar samne kessú no. Abbare kessú no. Hoto hizimma hotábattá ókkol fúna zar. Gairot goró na sai. Zaf dilam yar de, Abu Ammar ore tulilo, cúna ano ferailo. Beci bála óibo. Ane tuáñr maa bái ó hane garot boi, tuáñr baf bái ó hane, fua ó gel goi, cúna ano gel goi. Masala hái nibo de. Masala hái nibo de. Bála nozor ór. Musolmani gairot gorón sa. Aijja musolmanor buk uore, firo uore ken kafer uri nasibo bele, in ki hotá hoór? Hún táite? Hún táite, iman táite, jozba táite, musolmaniyot táite. Tuáñra añára óile dormo yó uggwá, musolman ó ek, Kuran ó ek, Allah yó ek, nobi yó ek, Arkan ó ek. Hér bútore tuáñra añárar bútore kissú afosor maze ektelaf ór buli tui añára beheng gorí mari félai fariba niki? Añára ducmone hamla goijjé de tuáñttu sura luwa no foribo né? Héndilla goi saáiton mane ki tuáñr fúañti iman ar pakka asé de buzá zar né nai to? Yá añára maa boine hondilla gorí haner ruwa. Hondilla gorí haner. Decór bútore. Ó moulovi sáb ókkol, aijja modorasa banaiba né tuáñra? Modorasa banaiba né, mosjid banaiba né, rud banaiba né, sodka hairat, sodka jariyat de waz goríba né ar? Naki danda átot loiba? Tuáñra mosjid bana, mosjid, moulovi, ya ki nam goi, moulovigiri, mosjidgiri, modorasa, mudarrisigiri féli do goi. Age danda wá átot loiba né só. Tuáñra aijja mosjid modorasa bano de deká zar. Í mosjid modorasa kiyólla, zodi decór maze manúic tái no faille, foin biyai no faille, tuñí biyaibar agottí, tuñí ki nam goi milibar agottí, Mogore mila diya foribo, ya di din baade, ya neka gori baade. Foilar ek hotá añáre diya foribo, baiggólla engori, ya borkotolla. Aiyér. Hoódde fúno de no né, kilibar zara buzí de no né ehón. Yahá tok ke neka goitte somot taráttu permission lager buli hoór. Kailla fúru neká fori óile imam sáb hítara lori toijja aide gorai dibo ya. Tarfore hoibo de ki foila ere to milmilan diba diba, añár tula aibo, borkot diya foribo, tuáñra musolmanore héng hoibo. Bal fariba né, to beggín goribo, no di fariba né, lagai diya foribo, lagai no dile firadi firadi lagai loibo. Abu Ammaror ki kusur asé de? Abu Ammaror ki kusur asé de? Hítar dikká uggwá bahádur bera duniya bera aizó no óiyo fa Allah. Ze hémota le Bormar maze goli asé 5-6 bosór foijjonto asé. Hé? Bormar thok lore hoi dibo fura duniyar maze ek nami. Mane bacíra fuaito no de, héndilla thok lore. Aijja 5 bosór kengori tiki asé, Allah bazai de no niki? Allah salai de no niki? Iman hiyanor maze fakka goro na, aiyó na tuáñra añára beggín. Hé? Ki goró de? Alem ulama ókkole ze mosjid madrasa loi fori asó de, tuáñr mosjid madrasa guru ura bonibo hodin baade. Hodin baade guru ura bonibo. Mog murunge mele tire zena goribo, zenar gór banaibo. Bad do, mosjid madrasa iddur bad do ne. Allah Allah gori, nare tekbir, Allahu Akbar buli goi thiyo. I kuttar fuain ókkol ino loi de. Zara zutale firo, ino doro gori fira buli mokore. Aijja gorboti khaindi khaindi tiya lor de. Ín gairot no aiyé né, fottí mac furaile tiañ diya forer. Hítara dhoóñr banai der. Gom no felaile honikka tarare abar muk lagai, muk bori goille moton, zare dhoóñr banai tarare de 100 lak te 500 lak te guna dilo. Mog bagi dhoóñr banai, zare dhoóñr banai, mog bagi tarare de murar maze banai di foisa há de. Ín zulum no niki? Tuáñra aijjó ehón buzi no faror. Ó Rohingya musolman ókkol. Endilla hén ói gela goi. No decór bútore hine buzor, no baáror lidar ókkole buzor. Tóile beggíne moli dile de Rohingya decán Arkanán Mogore gozai di felaitam né? Mogore diyai ditam mane? Moge to yá loi felaiyé uwa. Moge to loi felaiyé. Kissú hokkor jomat uggwá asé de, turi netole ekke dore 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 khang no khang, khang no khang henguri asé de, loi felaiyé. Hókumot salar de no né? Hókumot salar de no né? No di faror né? Diya forer de no né? Endilla hén zulum goródde tuáñra no mari táit faro, Rohingya lidar ókkol, elom ola ókkol. Tuáñra elome kam goríbo né, baf ókkol? Kissú no óibo. Gairot goró, Abu Ammar forigí gudiri, hítare ekka tuli lo. Hítare tuli lo. Hotinor fuar, hotinor gode foilo, parallare dolo. Engkol bura buri hotá endilla gori buzi. Abu Ammare golti goijjí diri, bala mumkin no goribo. Tuáñra añára hiyanore sói gori di. Híte aijjó etodin tigi asé re, Rohingya etodin decót óile asé. Hítare fura fili óile mottor Rohingya céc buli buijjó Arkanottún. Ar tuáñra añára boktita bidiyó to hono ham no óibo. Meherbani gori iddúr tóile tem asé né, Allar waste Rohingyare basai lo, Rohingya maa boinore basai lo, mozlum musolmanore basai lo. Ze decót así, hí decót bekari boni, bikari boni, zindigi goríbolla ar kéyal no goijjó, sairó mikkátti tufan aiyé tuáñra dekó, hono mikká cánti no fair. Ó, hotábattá beci lamba ói zargói, kilip ón fúniyé de beci afsus lage de, diyó hotá hoó gil giya. Mor bái ókkol, murubbi ókkol, Allar waste, tuáñra dhoóñr ine ek ói gele goi, añára guri gana beggín ek. Añára guri gana beggín ek, añára tuáñrar fise fise. Ektará to beházar imam. Lager de tuáñra, tuáñra hoggwá mani zatte, ek ói de kammán gori fare no so, Abu Ammar bútore táki tare ekka théla do. Anor Arkan zargói, Arkan zargói. Arkan zargói, Arkan zargói. Arkanore niraatot loibolla mone hoile beggúne kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.